Aduh, nih aki-aki kemana lagi nih? Orang diajak kondangan, mau pergi nih, kita diundang ini. Nah, itu dia tuh. Ki, Aki, Aki, di diem aja lagi. Ki, tolong dipanggil, ditungguin ini kita mau kondangan. Aki, Ki, dah. Kita udah diajak kondangan ini. Iya, elah, ujung deh. Rupanya di dalam diem aja dipanggil-panggil dari tadi. Si Aki ya. Bawel banget. Gue juga tahu kita diundang undangan. Yuk lah, bawel banget sih. Yuk kita jalan dah. Nah, pegangin nih. Tuh, pegangan tangan gua. Nah, dah, yuk kita jalan. Lagian si Aki dari tadi ditunggu-tungguin, dipanggil-panggil. Gue di prank apa ini ceritanya? Dah, pegangan aja dah. Nenek-nenek bawel banget. Lagian bawel banget, gue dipanggil-panggil. Gue lagi kan lagi ngaso situ tuh. Nah, sekarang kita mau naik apaan nih ke sononya nih? Naik apa dek, Deki? Naik motor, naik mobil, yang penting kita sampai dah sono dah. Iya, ayo. Kita kan kagak enak tuh sama tetangga, namanya diundang kondangan. Ya ah. Wah, elah. Mendingan kita joget dulu nih, nek nih. Yuk ah, kita joget dulu. Musik. Enak juga nih lagunya nih. Tuh, ini ajib nih lagunya nih. Ya kan? Ayo Ki, kita goyang terus Ki. Nah, enak kan Ki nih lagu nih, mantep banget Ki, pegang tangan gua nih. Nih, nih, yuk. Mana lu? Nah, nih pegang ini, kita muter-muter nih Ki nih. Nah, enak banget Ki nih muter-muter nih. Set. Ingat zaman dulu ya, Nek. Kita mah zamannya masih itu tuh, masih ABG bener. Iya kan? Kita begini nih, ngedance-nya nih, ngedance. Nah, ilah, ngedance-nya begini mah. Aja. Nah, muternya balik sekarang. Nah, ini kan enak, Ki. Jadi kita ngeimbang ini. Tuh, muternya sekarang muter. Set. Nenek-nenek jogetnya gape banget, mana muter-muter mulu ini. Ujuk dah. Iyalah, gue ikutin terus. Masa gue kalah sama nenek-nenek. Koba, tarik terus Ki, jangan kasih kendor. Lagunya kencengin dikit nih, mantep nih. Nenek-nenek agak puyeng apa ini muter-muter mulu. Pasti udah nonton video Jidal AM Betawi.